Marogoba engiya omwanchi omorigereria nakwareganirie ase emesa y'amang'ana amaya chinsani ikomi chia bono marogoba. Ekere nkomanya ing'ana ara riaya nakwareganeire koruga iga ase estudio ase enchera y'obweng'e. Nabo okogenderera gotobwatia goetera ase enchera y'emitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook, Ndizi TV News ase ensemo ya YouTube naboigo nabo ogototweet at Ndizi TV. Koirana ande ase egeka eke kere bosio, egere nkomanyie ng'a nara riaye gose nakwareganeirie. Inche nigo nkorokwa Sarah Nyarange Ontita, amo noria tokobwaterana komo ase ensemo y'ebimanyererio, nigo akorokwa Joshua Auta. Tiga toyachake korwa ase ecounty ya Kisii, abwo ase oyokorigia ekerogo ki'obojumbe ase econstituency ya Nyaribari Masaba ase erieta Doctor Laban Chweya. Bono nigo aganeirie aborokigwa ba kerasi ikomi na ibere abwo bagochaka amatemu rituko ria ankio amaya ase amatemu abo Ase boigo aboririe chinominations gose obochori oboke ase ekiama gia ODM bogochia gokoreka, nare tayare gwancherana amachibu aria abagusii baranyare koba bagosokia. Nigo boigo asabire omorembe ase abanasiasa amo nabarai bonsi bakorigia obochori gose bakorigia oborai ime ense ya Kenya. Abana baito bagochia gokora amatemo a form four gochakera tarehe kumi na tano ewiki eye iga, nabaganeirie obosera bwa Nyasaye, Nyasaye abarende, ebirengererio biria bikanyeke, aria onsi banyarire koba bagosoma korwa magega iga abwo. Nyasaye abaigorere chinchera bainyore, barike, naende anene bainyore ng'a eke nakio ekebunguo kia obogima, na inche buna omosubati Doctor Laban Chweya, ninde ase echama ya ODM eyio egochia gokora mchujo. Igo onde nerang'e enene sana kominyokia ekerogo eke iga ki'obochumbe bwa Nyaribari Masaba, lakini ritang'ani goika ndaratamboka ase eke egecharari eke iga kia mchujo. Ase bwango gani koapili ase abanto baminto ng'a omorembe. Tochirigi buya, tonyore oyogotang'ana iga abwo, and I am a democratic. Ki toraminyoka na abaminto barache ime bambue, ntawapea mkono, tosuke gochia motwe, nabarabwo ki ndababue. Igo nkobasaba bang'e okoboko, tosukie nyaribari yaito motwe egekogera ebirogo ebi iga mbiri gotoka abanto bange na omonto noyomo ogochia ogenda gochia kobisaransera. Buna omorai, naende nabo ngosegeta ng'a abanto baminto ase ogochora abarai ntobase goitana, ntobase kobeka chingoma ase abaito ekero chikura echi ngocha chire naende chigende. Abamenyi korwa ase ensemo ya Nyakegogi, ime ya Itumbe econstituency ya Bobasi, nigo bono baboririe abarai babo kobaroseria egetacho ki'amache kia Nyakegogi, ekio koreng'ana nabarabwo batebire giachakire gokama na koirera ogoichorerana kw'abanto ase oroche orwo. Koreng'ana nabarabwo nigo boigo batebire buna nigo banyare koba bakong'ainwa ase chingaki chintambe nabarai korwa ase ensemo eyio, ase korende egetacho ekio goika bono getararosigwa. Nigo abange bagoika aase egetacho ekio na gokoora chinsa chinyinge magega y'okonyora amaache. Nago namotomete mambia ake chinsa chia mambia ache koyia amache, naganyire sana mpaka naganyoire nabwatiri ng'ora nche korora ng'a ng'aki gose yaba. Nanyorire ng'a amache aya iga iga agocha amache are amake sana, na naragotumeka ase chiduka itumbe, naragotumeka ase ekanisa, na naragotumeka ase esukuru yaito ya Bishop Mugendi na Nyakegogi Primary. Na abanto bono korwa ase ekenyoro ecommunity iga iga amache aya naro ba naro bagotumeka. Amache aya iga nigo arenge amache arenge amange chingaki chia magega, na okoroisigwa kwa kw'amache aya iga okororekana ng'a ngotakeire naende koiranererwe, erigere ng'a aaria ase amache agosoka korwa okorora ng'a atichire. Amache aya iga abarai abange bachire bagoteba ng'a ng'a kende iga ndosie amache aya iga. Twabaire chikura chintunda chinyinge chingaki chinyinge korosia amache aya, lakini tararoseka na tararosigwa. Chinsa chinyinge nigo chigotumeka roche iga iga oise korora buya buna bono ebibuyu bichire iga iga, ekebuyu ekemo goichora gegoikoira engaki entambe. Igo ng'a omonto oyomo kobucha onye ocha na ebibuyu bitato mpaka gekoira chingaki na chingaki chinge chigosareka roche iga iga, onye ndiria amache arosirie aroisigwe agocha bwango buya iga. Ebitacho bire iga aria nigo bire ebitacho ang'e bitano, na engaki ya magega ebitacho biria bionsi amache nigo agachire. Igo ng'a twaye ngocha konyora omoroberio, amache aria aragende amo aria atuboru, arusigwe echabu, esike ng'enyo yatichire aria ase amache agosoka korwa chinsoko, chitichoru, erigere ng'a amache aya iga anyare gotobwenera, amache aya iga anyare gotoka ase obonge, tonyare gotumeka. Omwana kenyoro. o Nyakegogi, Twachandekire mono namache aya chingaki chintambe. Bono buna nakareta ebibuyu biane bitano korwa chinsa ikomi chia mambia, tinabucha mbono ndoche ngochia gosoa nchie kobucha. Gaki tokonye, twachandekire, toroserie amache aya, torore gose naintwe ntokonyeke. Abasae korwa ase ekaunti ya Nyamira baria bare ababwatani b'omokonyi bw'omorai bw'ense Doctor William Ruto nigo bono batebire gose baboririe abanasiasa koenekia omorembe chingaki chie chicampaign bosio bw'obochori obonene. Abasae abwo bamanyekanete buna Nyamira Ruto Diehards Nigo bono batebire bagochia koenekia nkomosira bare Ruto, erio achie koba omorai o gatano ase ense ya Kenya. Nigo boigo batebire gwetera Ruto nigo eserekari yaye erache korora amang'ana y'okobora kw'emeremo kw'abasae. Ase boigo batuguteire are omoroberio bw'omorai bw'ekiama kia ODM Raila Odinga oria okorokwa Social Protection Program oyio ase abakenya bagochia konyora chilingi chiribu isano nemo kera omotienyi. Abarai korwa ase ensemo ya Baringo nigo bono baboririe eserekari enene goetera ase wizara y'oborendi bwa ime eyio ekoragwa na Doctor Fred Matiang'i koenekia buna nkobeka bare omorembe amo noborendi ase ensemo eyio. Ase ebikoro bia bwango iga nigo abanto banyare koba bagosiria obogima kobwatekana nogoitwa nababegu b'etugo ase ensemo eyio ya Baringo. Abwo ase bono abarai abwo baboririe abara baboririe omorai bw'ense Uhuru Kenyatta koenekia buna nkoreta bare oborendi ase ensemo eyio ya Baringo. Nigo bayakwana omogaso orero ase ensemo ya Nakuru. Abwo ase baboririe abarai bonsi batenenerete amang'ana y'oborendi Gweswanania, erio gokoora oboiti bogenderete ase ensemo eyio ya Baringo. Nahuzunika sana huzuni imetanda kule Baringo County minajili ya sisi kupoteza wapenda wetu kupitia kuuawa na wakora ambao wanajifanya ni kwamba wanaiba ng'ombe, lakini wako na tamaa ya damu ya watu. Yaani kaburi kila siku. Nao viongozi ya watoto ambao wanaitwa wakadi ama wakora waongei. Swali ambayo tunauliza, Kenya ni nchi. Kenya kuna sheria. Sheria ya nchi hii inalinda maisha na mali ya watu. Sisi tumetesa location tatu. Tumetesa watu 278 na inaongezeka. Hakuna huruma kwa watu ambao wanaenda maisha yao. Was pleading, but with our renewed decision to work as leaders as a team, we are going to have a solution which is going to help us have our society move forward. That it's a time that we come together, think together, work together, and voice our concerns, not only to the national community, but to the international community. We need to be heard. We are crying for the international community and national Kenya as a Nigo abanasiasa baborigwe gotasoyia siasa ase omoroberi o CBC na rika riaye koyosiira erio gokinia ebirengo bi'amasomo aiga Kenya. Omodirector bw'ekiombe gia Kenya Institute of Develop Curriculum Development ase erieta Charles Ong'ondo Nigo bono aboririe abarai bonsi kobwatesia omoroberio oyio erio gokinia ebirengo bi'amasomo ime y'ense yaito ya Kenya. Nigo ayakwana aya chingaki aikerana ase esukuru ya Kaimosi Friends University College abwo ase bacha gochakia ebitabu bibere bi'omoroberio o CBC. Nigo ababwatani bande be chisemi baire okoboko omoroberio o CBC na goteba noro bweka gose nenchera yoka eranyare gokinia ebirengo bi'amasomo. To excel in that area of what? Constructivism. To construct the African child without any interference, without any political interference. We refuse to politicize education in Kenya. 2020 CBC was functioning only successfully at 56%. We told the world what was. We identified where the challenges was. When we realized in our second pilot that assessment was still the animal in the room, people did not know what about rubric. We have worked on it. CBC has matured A curriculum matures after 5 years. Anything that happens to curriculum after 5 years is only. Omobunge o Nyeri Town, Ngunjiri Wambugu, nigo aenekire buna ekiama gia Jubilee nigo kegendererete gotenena bokong'u. Abwo ase atebire nigo kegochia korikia ababwatani abange kegima erio gokong'ia ekiama ekio. Koreng'ana na Wambugu nigo atebire buna abange nigo bare goteba buna ekiama ekio kianyarire koba kegosira gose gokwa, korende nigo bakagerete gochia korikia ababwatani abange mono erio gokong'ia ekiama ekio gia Jubilee. is coming from a point where it had been bombarded very, very seriously, and there was a perception that the party did not have supporters. Today's meeting, where we had approximately, I think there were 70 uh, or so aspirants for various seats, wards, members of parliament, governors, senators, women reps who had all converged here. The, the, the idea is let's start having a conversation as a party. We expect that by the time we finish this process on the 22nd of March, we'll have a lot more people than this. For example, today I understand we have a couple of people who are actually incumbents right now in various seats, uh, some at county level, uh, who are going to pay uh, to join Jubilee uh, as uh, gubernatorial candidates and stuff like that. So this is a process that is happening across all our counties in the region. And we are, we are, we are moving forward, getting, mobilizing people who want to run on the party, getting them to understand what the party is about, where we are going, uh, and just creating a family. Because ultimately, parties are like clubs. You have to know each other, you have to be able to work with each other. And when we finish this process, you will find that a seat has four aspirants. One will win. We need to make sure that the other three stay in house and support the, the person who won. So this idea of socializing and building a, a camaraderie of sorts is part of the process that you are seeing today. And it's not just happening here. It's happening in another 14 places today. Oyo okabeire omobunge o Embakasi South, Omosike Ishad Sumra, nigo bono ayeboririe eserekari enene anene mono omorai bwense Omosike Uhuru Kenyatta gwanchera oboonia bwe chichuma chia scrape obwo anyare koba kagotugutera are amatuko amake aetire. Koreng'ana na Sumra, nigo atebire buna abaonchoreria goetania chimilioni ibere ime ense ya Kenya Nigo bagendererete gochandeka ase engencho kende nkeiyo bagokora, eri kwenyorera omogati o kera rituko. Nigo boigo Sumra atebire, Tari baonchoreria bonsi be chichuma echio chia scrape bare abaibi, ase boigo atebire omorai bw'ense korigia chinchera na kobeka emeroberio y'okobwata baria abake baratoke bagosaria chichuma echio. Nataka kueleza serikali, mimi ni Secretary General wa Scrap Association. Watu wa scrap milioni mbili wamefungiwa kazi ya scrap miezi mbili sasa. Kuna wamama wanakulia hiyo, wanalisha watoto, wanapeleka school fees. Kuna watu wamechukua maloni viwanda za, za scrap, watu hawako kazi, viwanda zimechukua loan. Ningeomba Rais Uhuru Kenyatta, tafadhali, Rais Uhuru Kenyatta na Matiang'i Mi najua hiyo kitu imebaki kwa Matiang'i, regulation tutatengeneza. Miezi mbili ni muda nyingi kwa maskini, mfungue kazi ya scrap. Bwana Matiang'i, kwa niaba ya scrap dealers wote, watu milioni mbili, hii ni legacy utawacha. Miezi mbili watu wamevumilia. Sasa kuna watu hata leo nimesikia Nakuru kuna mtu mmoja amejinyonga shauri ya madeni. Tafadhali, vile unaangalia bodaboda, muangalie watu wa scrap tafadhali. Matiang'i, Betty Maina Nimeongea sana na wakina Kanini Kega, tumeongea na rais, tumepatia barua rais, please please please, hebu hiyo kazi ya scrap ifunguliwe wiki ijayo, tutafata nidhamu. Sio watu wa scrap wote ni waizi. Kuna wale watu katika milioni mbili hutakosa watu nne tano, lakini sisi wenyewe kama watu wa scrap tutawashika. Kazi ya scrap nawashikia na, na mkono mbili. Omogavana o Nandi Stephen Sang nigo aboririe abana gose abanyanyimbo baria bagoikerania omoroberio bw'ogokora obonyabi ase abana bodaboda kobwatekana nogochika kwaroigwa nomorai bwense omosike Uhuru Kenyatta magega y'okounererigwa kw'omosubati oyomo ase ensemo ya Forest Road ime y'omochie o Nairobi. Bono nigo Steve gose Sang atebire buna okwo nokounereria abana bodaboda ase engencho tari bonsi bare abasaria. Rika riaye nigo aboririe eserekari kobeka emeroberio eisaine erio konyora abasari baria bare ase sector ya bodaboda. Nigo boigo atebire okwo nogochanda abana bodaboda baria bakwerigeria naende bare ase chifamiri chiabo bate bare gose ba bare bari ngosaba okwabera. Nigo aboririe ng'a abana bodaboda abange nigo bare bako gose nigo bagendererete kounererigwa ase enkwana eyio y'omorai bwense. Indiscriminate harassment of young people in boda boda business. across the country. That is not right for this nation. Let us be honest with ourselves. Deal with the criminals as criminals. But let us not criminalize the boda boda industry for the sake of doing it. And I have directed that the country will not allow that harassment to continue. We will stand with the boda boda industry as long as they follow the law. And when we introduce new regulations, it is only fair that you provide a framework to allow the young people to be able to meet those regulations. It is unfair for you to introduce regulations today and expect compliance immediately. It is not fair. Naro ayio omwanchi omorigereria ase bono chinsa ikomi chia bono magoroba, ngoaka mbuya kwaira chingaki chiao korigereria Ndizi TV nero obwansu bw'omogusii. Ngoaka ng'a mbuya mono ase baria twabwaterana koenekia buna omoroberi oyo iga ogocheire ase enchera y'obwororo Ngoaka mbuya gochia ase omosae J-Mo ase okoenekia buna chibicha namariogi aikerere obwanchi omorigereria ase enchera y'obwororo. Oyio tobwaterana komo ase ensemo y'ebimanyererio nigo akorokwa Joshua Auta, na inche nakoyaretera ase enchera y'obweng'e nigo nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita.